Kuya Mike, partner Jen, Uy, wari na hapon. marin hapon. Approved na pala, o allowed na pala ngunyan so vaccination kan mga aki. O di maray na informasyon na yan. Tanganing, sa mga aki man, makamove naman. Makamove on naman. Pero, 12 anyos pa itaas pa sa Oo, mga ayun aki. manangga. 12 years old and above. Dakulo na ning pero, dakulo na pero ini. Allowed na daa, Kuya Mike, partner Jen, as in sa mga paraan tabay niya to. So, vaccination kan mga kaakian, 12 anyos pa itaas. Pero, ang bakunang gagamiton, Pfizer sana. Ayun, Pfizer lang, so naaprobara na bakuna para sa 12 anyos pataas na mga kaakian. Yes. Alagad, sabi kang FDA, depende man da girara iyan sa supply kang bakuna na Pfizer. Yan sana. Kung may Supply. delivery. Oo. Depende da iyan sa kakaskasan kan gobyernong makakuaning Pfizer na pwedeng itudok sa mga kaakian 12 years old and above. Yes, saro yan baga kuya ay na issue sa mga kakian. Astangon yan, related na issue dyan sa pagbabakuna sa mga kakian. Iyo ang manungod sa edukasyon na dahil papigtutugutan ang face-to-face. O baad lamang magkaigwanan ng mga pagbabago sa polisiya, matugutan sa pigapod na limited face-to-face kung mag-roll out na ang mga pagbabakuna dyan sa mga kakian. 12 pataas. Nata daw ta Pfizer lang, ano? Iyo ang sa aram sabi ni Rizal, Ano daa? the youth is the hope of the motherland. So dapat the best ang itataw mo sa mga kakian ta kuya Yes. Pfizer. Base ba ganun ba sa efficacy? Oo. 90% 90%. pataas Ayun mananggan. sa base sa pag-aadal, iyo ang may pinakaalangkaw na efficacy. Correct. Yes. Oo, yan ang ipigbubusol mo niya na pigtalaan bagat sa inoculation para sa mga kaakian para sa bulan ni September as in Yes. Oktubre, di ba? Yes. Kung madagos na daa, anyway, kung umabot na, mapuni yan sa end of September. Oo. Tama daw, Kuya Mike? Oo. Correct. Probably. End of September. Sana may deliver na bago magpuon itong sabi mong end of September. Mga middle of September, dapat may supply na tayo. Yes. May handa naman. Correct. Pero kay po handa, Kuya Mike, ning sabi nga ni sa Tagalog, masusing pag-aadal para sa safety kan sa tuya ng mga kaakian, lalong-lalo na da sa mga may pinag-aapod na immunocompromised. Sabi po yan ni Secretary Duque kay Presidente Rodrigo Duterte and sa cabinet members, no? Ano daw ining immunocompromised? Iyo, may kompromiso. Pag may kompromiso ka, dahil ka pwede. Iyo. Ining immunocompromised da, sabi ni Google. Yes. In layman's term, igwaning maluyang immune system. Yan. Kumbaga, pwedeng may epekto pag binakunahan mo, baad kung so pagiging immunocompromised niya, may side effect. Dahil kakayanon kang immune system so vaccine, magkakahilang lugod siya. So reaction kang bakuna sa lawas. Correct. So Yan. dapat talaga pag-adalan iyan may mga kaakian kita talaga na aron kayan ang estado sa salud. Yes. Parehas ka mga sa mga adult na man kay mga immunocompromised patients or na mga tao. Kaya dapat maingat kita. First time ini na namati ta kuya na pick-aprobahan na sa mga kaakian. Yes, Pero magtugot daw ang mga parents. Yes, sana. So parents na dahil panapabakunahan. Okay. Tagaring nga, pig-inot nga sa mga senior citizen. Okay. Natagari piga rurula puwasan nga kami. Kasi rin na tulad sa aki. So Ano daw, nata daw nga yan, ano? Tapos nga, muya mi man nga ang Pfizer. Ibig nga sa akin, kami na muna. Kumbaga may mga priority groups talaga, ano? Correct. Okay. So, Sige. yan na. 12 years old and above. Allowed na palan nagamiton ang Pfizer. Pfizer only. Oo, yung baga. So, maray yan na barita. Sa gabus na mga nagkaigwa ki,
emergency authorization na sa mga bakuna. So Pfizer ang nailing ninda na pwede sa mga kaakian ta. Yes, correct. Sana ano ini? Ano ini? Apod kay ni? Makabalik na kita sa new normal, ano? Iyo baga. Halawig na actually more than a year na baga. Maka ano sa mga aki na makahirak sa mga aki, Kuya Mike ta. Malangan ni sudo akong aki, pakahiling kang sa paborito nindang food chain. Aha. Nag-agi kami sa nasa auto, pakahiling. Nagtanaw na sana. Guro na magtarambling. Oy, sige ano, yes, ano. Barangay ta na Dominok susalo na danindo. Tapos saro pa baga didi Kuya eh. So ping-announce ka to, may aldaw baga ka to na pwede na ngayon magruluwas sa mga aki. After nga rin, nga ning sarong simana, Iyo ba binawi na naman. Hindi naman Oo. pwede. Okay? Somehow good news ini. Oo, mga kaakian. Alright. Sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Pag-abot naman sa mga aki man girare kita Kuya Mike ngunyan, ano? Paano ka nagdidisiplina sa imong aki? Yan. Igwa baga kita pigaapod kuya eh na kuminsan pigtatapi-tapi tangan ning madisiplina mo. Paano? Malumoy sanang paagi. Tapi-tapi. Yan. Bako harsh. Oh, bako harsh. Mm. Igwa magkita kipigapod na pigkukudot. Kurosing kon Medyo higher degree sa kahigpitan. Medyo Kurosi. stricto na. Kurosingon ta ka ngaya dyan. Yan, yan, araw ka yan. Igwa man ki, pigbabadula. Iyo. Pamudok ka, madulan ta ka. Yan. Di ba? Kitang duwa, hindi ko lang aram si Ate G, kung na-experience ni Ate G na talaga, ako katusipa. Badol. Stricto. Badol ka ito. Tapos, pag nag-iwal kaming magtugang, pipaulob, ako sa ibabaw. Ito, ikaw ngayang mato, ikaw nga sa ibabaw. Sa imo sulani. Ako nga naan, sumato. Pero, effective daw ito kang panahon ta kuya. Baka may mga pagbabago dyan na pag-aadal, manangod sa pagdisiplina. Yan ang maray na atid-atidon tangon yan. Igwa daa. May mga pagbabago. Igwa daa ang Yan. pagbabago Yan mo ang, yan. ano, Ini da sa pigaapod na positive discipline. Oh. Ha? Didisiplinahon ka, In a positive way. positibo. Oo. Mhm. Na-experience ba ni Kuya Mike positive discipline? Na-experience mo sa mathematics. Positive. Aramon ta po mga tugang kung ano ining pinag-aapod na positive discipline ano para sa mga magurang na nagdidisiplina kan sa indang mga kaakian. Aramon ta po kung anong gustong sabihon ka ining positive discipline. Mabalik kita. Oras na to alas 2:16. Nahihirapan ka bang matulog? Baka insomnia na yan. Narito ang Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Ang pampatulog mo, pampatulog nating lahat. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the new normal way of life through flexible learning platforms. School year 2020-2021, we are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution nurturing young people to become moral and intellectual professionals, people of dignity, integrity, and compassion, people who want to make a difference in the world. DWCL is a PAASCO Level 2 re-accredited and is offering preschool, grade school, junior high school with free secondary distance education program, senior high school, college, and graduate school programs. The enrollment for basic education, both online and on-site, is on August 23, 2021. No tuition fee increase and reduced school fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams.
For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legaspi.edu and our Facebook page or contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilag yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Matapang ako, matapang tayo, kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A, asin Ate Jen? Balik po kita sa satuyang programa. Yun na nga din sa tuyan ng pinag-uurunan, mga tugang, Kuya Mike, Partner Jen. Okay. Ining pigaapod na positive discipline. Yes. Paano daw ini, ano? Paano ta daw madidisiplina ang sa tuyan ng mga kaakian in a positive way? Mhm. And then natata, may mga arog ka aning bagay, natata, kay puhan, positibo ang sa na pagdidisiplina sa mga kaakian. Mhm. Maray na maaraman tata kung ano ang mga halimbawa, kung ano mga epekto. Yes. As in, sisaya na nagigiribo ka ni. Mm-mm. Ano ang comparison ka ni sa dati, so pikapod na traditional na pagdidisiplina. Traditional Oo, discipline. Yes. Kaya ito, talagang masabi kita, disiplinado ang mga kaakian. Ta minsan hihiling pa sa nakuya Mike kan mga gurang. Minatultul na. Iyo. Muya mong ano ito, so tumagiktik. Oh. Buro bagakay. Oo. Ang apod mi kan. Oh, dig dito magiktik. Oo. Kamusta na experiencean me sa mga papo, lolo and lola, magura, Oo. mga tiyoon. Mga kuan yan, mga pagdidisiplina yan gabos iyan nangyari sa lupang ipinangako. Buda, ano daw ang dahilan kung nataigwa ka ning positive discipline na pinag-aapod? Ano? Sa daw iyan nagpuon na de. Oo. Nguyan, anong ugali na kan mga kaakian nguyan, Kuya Mike? Anong sa iling mong pagbabago? Obserbasyon ta digding niya sa mga kaakian, lalo kang ingwa pang face to face. Medyo dahol na ang naitao sa inda kuya ay na mga karapatan asin kalayaan.
they can question kung dainin daw yun ang nailing ninda o sa lado kang edukasyon, pwede ka i-question, Iyo. pwede ka ireklamo. Kumbaga, so freedom na para sa mga kakian, mas naglalataw yan ngunyan kuya, kumpara kang mga panahon. Kumbaga, delikado na ngunya na panahon na magdisiplina kay Aki in a harsh way. Oh, correct. Dahil ka na basta-basta kunya maka-impose kay arog nga ka ni dapat. Mare, madulan ta ka. Bawal nga yan. May maano dyan sa imo kuya. Kaya dapat aram tayo na ng mga bagay na yan. Manungod sa positive discipline. Sabi nga ni ang Aki ngunyan, pag inanaw mo, dinagitan mo, na nakulugan ng buot ninda, iwalon ka na kang Aki mo. Yes. Iguan na nga, ibagang ngunyan, may mga nabaritaan kita na tigre-reklamo ang mga parents sa barangay, Yes. di ba? Oy, yan to kanya, DSWD. Kaya man, igwa kita ka ning pigaapod na positive discipline. Aramon taan na gustong sabihon, kaining positive discipline. Oo. Kunyan, maray-maray na himay-himay yung mga issues. May mga pangyayari bagang ngunyan kuya lalong-lalo sa mga kaakian. Igwa kita ki mga kaakian na kuminsan nadidiskuido. Day nagpaaram sa magurang. Kaya example sana kang mga panahon dahil ka basta-basta makaali sa arong kung dahil approval kang parents mo. Iyo, O tama. kuminsan, di mo ba iya pigigibos o gibuhon. O ngunyan, pag gusto na, maringani, tapan, may pagbabawal May sa curfew. may curfew. Oo. Bawal pa ang mga kakian. Pero kung dahil kayo nabawal, sa mga communities ta nga, di ba kuya, na-obserbaran ta, okay, talaga karawat-kawat. Alagad kuminsan, minaarali dyan sa mga barangay kung nagsasay nakaabot. Iyo daa. Minsan, kaito daa, Kuya Mike, daa. Istoryahan man sana ako. Pag nagtugdo na daan manok, dapat nasa harong ka na. Oo, yung sabi kang mga gurang, sumanok nga na nagtugdo na. Ika, di ka pa nag-uuli. Kaya, ang alarm clock to kang mga kakian kuya, so tukturaw kang manok. Buruklusan na yan pa nagtukturaw ng manok. Pag nagtukturaok naman, dapat mata ka na. Sa pag-aga. Oo. Pero kung nagkakawat ka halimbawa hapon, namati mo nagtukturaok na sumanok, dapat mag-uli ka na. Pauli ka naman. Kapag yan naaluy ka pa, termi ka nang maku-question kang sa imong parents. Iyo. So, Dako lang actually makakahiras ka na mga experience ang iyan. Alagad, kitang duwa, medyo ang inabutang duwa, magkabatch ba kita? So mga advance po sa muya ni Kuya magtagahiras man ka mo. Ano ang mga pagdidisiplina na na-experiencehan nindo ka to? Ako sa Kuya, disiplina, susubadol talaga. Gihoy, garaw. Garaw. Ano itong garaw? Sa sanyog na sa puro, na sa date. So, malapit ito Kuya. Garian abot na, siguro, gari may dakula na stem. Arog ka to. Tapos, so, bala. Dahil ka manapaluhod sa munggo o sa asin. Mahal na kaya ang munggo niyan, Kuya Mike. Pag sayang kang lumunggo, kung lunuhudon mo sana, isasapna na sana, iluluto na sana sa munggo. Pero iyan na mga gihoy na iyan, bala. Suki ako. Minabarari ang giyoy. Suki ako kayo. Ayo, lawis-wis pati baga ang giyoy. Nagtatanog. Saro yan sa mga paagi kang pagdidisiplina, mga gihoy asin munggo kang inot na panahon. Yes. Okay, so tanganing matawan kita ning paliwanag mananungod sa tuyang tema ngunyan na pagkahapon mga kaibata si Police Major Malu Kalubakib ang tagapagtaram kang PNP Bicol. Maray na pagkahapon, Mamalu. Welcome po sa programang Usapang Pamilya with Jen, Kuya Mike, and Kuya A. Yes, maray na hapon, Miss Jen, Kuya A, and Kuya Mike. Good Sa gabot po afternoon. nagdang po niya sa DCGB, maray na hapon po. Maray na hapon po, Ma'am Malu Kalibakib, kami po naugma, nayaong kanguyan na pagkahapon. Ma'am Malu, ano po ining, pinag-aapod na positive discipline? Dakulon na paagi kung paano magdisiplina kan sarong aki.
kasi bago nga ni nadadango ko kamo, iyan mga gihoy, iyan mga munggo. Opo. Actually, nagihan ko itong gihoy pero itong munggo dae. Oh. Pero aside from the gihoy itself, igo pa po ako ning ano po baga PDX tsaka itong latigo. Latigo. So matagas po yan. So nagapurutok ang lubot. Yan po ang napatahan ko na disiplina kan sa kuyang ama. I don't know kung bakit ganun siya ka-cruel. Pero saro man lang na paldos ang nakukuha ko minsan pag ako masyadong makulit before. Di ko alam kung paano ang naging kakulitan ko before, tatapir ba ako tigpapakol. Pero itong positive discipline kasi is magamit na kita ng psychology kang mga psychology sa yung mga kaakian. Bilang saro pong magurang sa 4 na aki, day po ako nagre-record sa pagpakol sa mga kaakian. Igo po epekto sa inda. Parang may tamang pakol sana ang pwede tang itaw sa yung mga kaakian. But definitely this time nga mga millennials po ang mga akita. My God, ang hirap mamalo sa mga bata. Yun nga, ang sa kuyang ginigibo is more on psychology, kung ano ang tigihiling ko na mali na ginawa ko para sa kanila or ano yung ginibo ninda na sala na dai ko man tinuro sa inda, nag-explain ako. Basically, ito pong process na nag-uulay kami harapan. So, parang meron kaming, tawag dito, meron kaming mother and daughter or mother or son na usapan na hindi po ako nagba-violenting masyado kasi mahirap maging violent minsan kasi minsan nagiging beyond pa sa pagiging violent ang nangyayari. So ito na pagdagit po ako, mahangos mo na kita, mabilang kitang 1 to 10, abo ko talagang madagit. Number 1 ka yan, baka ika ma-high blood pa. Or mas grabe pa ang maitao mong kakulugan sa aki mo. So better, yun nga, mag-isip-isip muna kung anong naginibo ninda, ano ang dapat na ipapatch things up. Natataginibo mo ini. Igo akong sa example, ang aki ko before is 12 years old yata, 12 years old or 11 years old. Di ko aram na kinuha niya so ATM card ko, tapos kinaag niya po ini sa mga kawat po baga sa online. And then, syempre sabi ko, paano paano siya nagkaroon ng idea kung paano niya ikikiin itong mga numbers na kung saan nag-inform sa kuya yung bank na meron akong online game na gem na binakal. Sabi ko, parang hindi ko naman yun gagawin. Therefore, syempre, saro lang ang sa kuya suspect. Itong nag-online game, so akit ko nga ni. Okay. Isus ka pakaarama, pag naaraman niya pa lang po, naaram ko na, kilpiso na. Pero dahil talaga sa dagit ko, nasabi ko, ako mismo ang nagtataram sa bilog na Bicol region or sa manaabutan pa po kang sa kuyang boses na sa online scam, beware itong magpaparakiin ka sa mga online games or mga yan po sa mga online selling. Kaya po nagkaigong hacking, arug-arug. Sabi ko, Aldo, na ginawa ng Diyos, iyon tigigibo ko na magtara, magpatanid sa mga tao, and yet, so aki ko pala mismo, iyo ang magiging biktima. So inaan niya, kausot ATM ko ang dara-dara or kapot-kapot niya. So yung yung BDO, tatao man po na mag-inform sa indang mga clients. Kaya bago po ninda ito pighawa sa account ko, pighapot ninda kung aram ko po itong account. Siyempre, day ako nagsabi na aram ko, day man talaga nila pigbawa. So, good for the bank na talagang nag-i-inform mo na sila sa indang customer bago po ninda yun ibabawa sa account ta. So, siyempre, saro na itong paagi kan sarong magurang na mag-explain sa iyang mga aki, gabos na, to whom it may concern, na dai ka mo magpapakiaram kang mga gamit kang magurang nindo, aram nindo na magiging possibility na pwede kitang ma-scam, pwedeng maubos sa kwartata, dahil sa ginibo mo na dai ko aram. Kami as parent,
dapat permi nindo kami inform kung anong kaikuha nindo, kung anong dapat lang na hagado nindo sa samuya, kasi kami ang nakakaaram kung ano ang dapat na itataw sa indo or what's due for you. Gan those days po kasi na yung mga magurang ta kaito, mga maisugon. Correct. Inda, I don't know, sa indo po, siguro yung nalalapdosan man kamo. Iyo po, Pero, ma'am. pero ngunyan po talaga bihira sa mga magurang ngunyan, being working parents, yung same, yung mama and yung papa nasa trabaho, most of the time mahihiling na lang po nila sa akin nila alas 5. Good for the messenger kasi na monitor taman kung hain sa mga akita to or kung anong tigigibo ka mga akita ngunyan. Yan po ang latest trend ngunyan. Pinaka best po is dapat aramon ta kung sisay ang perming kauron kan sa toy mga kaakian, sisay ang perming kaibanan ninda or ano ang perming nindang arugani kayan, anong tigakawat ninda. Minsan pag nagakawat yan, sabihan ko, be, anong nakukuha nindo dyan, oral daw? Minabata sa ng kilikili nindo dyan, ang sa indong lubot, di ba, di ka muna kakalabar tulos-tulos, ang mata nindo delikado. So permi may dialogue, adi mamalo. Ay, sure, sobra, everyday. Mamalo, Yeah. paano ta po masasabi na positive discipline ang pigigibo kang parents sa aki? Ta siyempre, may mga naobserbaran po kita baga. Yeah. Positive, ang pag-positive kong nagsusunod. Pag negative po ang tinauto sa akita, maaaraman nindoan sa barkada ninda. Paminsan, namomonitor ko, tig-share ninda kung ano ang day ninda na iitaram sa magurang ninda. So better befriend the friends of your sons or daughters kasi mas nakakaaram sinda kung ano ang pigluluwas na kulog na buot kan sa indang mga barkada. Di ba ka ito pag mapamilbi ka barkada mo, lalakian, bawal. So ngunyan dai na iba na eh. Mostly ini-entertain natin yung mga friends kang mga kaakian. And syempre, we must know kung sino talaga ang pag-iiban kan sa mga kaakian or sisay po ining mga friendship niya. Dapat aramta, daita po turuan ang akita na magsikreto sa satuya. Di ba? Kung kaito, takuton kita na may nag-illusion sa kuya, baka kumapaldo sa ni Paderes. Wara na itong ngunyan sa history. Ngunyan po, dapat kilala ta kung sisi ang perming kaminggel, sa kapuron, sino ang kachat perme. May mga several cases kita, na lalo na sa mga aki na daig perme nagagabayan ka magurang ninda. May mga ka-eyeball. Yan. Dahil perming takot sa magurang, dahil nakataram, na krasyo niya pala ng sukataning ninda, tapos sige sa ng chat-chat suduwa, naghihilingan ng sekreto, di ba? Iyo po. Opo, so sa paagi kayan ma'am, ano ang dapat gibohon kang mga magurang tanganing maukudan ninda ang positive discipline? Number 1, kilalanon nindo kung ano ang mga aki nindo. Di ba? Okay. Kita as magurang, may nabasa kaya ako eh. Kung ano daw ang ugali kang mga akita, kita iyan, kita ang nag-mold sa inda, kita ang nagtukdo kung ano ang magiging gawi-gawi or mga attitudes kan sa tuya mga aki. Though may mga percentage din na nakakuha sa YouTube, 'di ba? May mga ugali din silang nakakuha na minsan dapat talaga pag naghihiling sinda, yaong kaman. I have an 8-year-old boy na bigla ako naglaw, tapos may nahiling ako sa YouTube na parang violence ba. Sabi ko, baby, alam mo ba, ang tinitingnan mo is not good for your age. Kasi ang dapat na nakakanood niyan is yung mga 18 years old above. Kaya nga yung cellphone po nila, actually yung cellphone ng anak ko, yung 8 years old, nilagay ko lang siya para yung may may parent consent. So hindi sila makaka-explore ng kung ano pa man ng violence sa YouTube. So yun, part din po yun ng saro sa intervention na pwede tanggibon sa mga akita na monitor po ang kanilang gadgets and every now and then talk to them. Yan ang pinaka-importante. Makiuron, makikawat, kung ano pa man, makikilitian, makigigilan. Sa pagkaon po, make sure na dapat permi ka mong intact pag nagkakaraon. Dahil po ka magtugot na nagkakaraon ka mo tapos yung mga aking noon, fight ang gadget
5K online games. Gari tigagamitan ni Mamalo kay Intelligence Network. Ayun. Okay. Iyo po, kay po hantang maging arog ka iyan minsan ta. Yan, intelligence tal magiging intel taman kita minsan ta. Dipisil na mabutasan ta sa mga aki sa gusto ni dang gibuhon. Dapat permita mangira racing, permit kitang may hold sa data para sa future man po ninda yan. Yes. Halimbawa, Mamalo, an aki, dipisil disiplinahon. So, may matagas na payo or makarao, no? Gura ano po ka-epektibo ining pinag-aapod na positive discipline sa mga aki na mapagal disiplinahon? May mga aki kita takot ka na takot sa pakol. Opo. Kaya ang mga magurang, nagre-recourse po yan sa kada diit na hiro kang aki papakulan, diit na hiro kang aki na sala papakulan, diit na naginibong sala, susuriyawan, kukuduton. Aram mo, nagiging used to it ang mga aki sa araw kaiyan. So, yun nga, ang pagkasabit ng positive discipline is that bista doon mo, kung napakulito nining aki mo, ika mismo na magurang, istudyoran mo, kung nataaragan ang sa iyang mga actuation, arog kayo ng hero-hero niya, nataarog kayo di pero mga aki ko. So, kita mismo na parent ang dapat na nag-assess kung ano ang igwa sa akitan, nata siya makuliton. Dahil maybe kulang ang sa iyang pinagkakaabalahan. Or dahil masyado na siyang na-engross na maigi sa YouTube. So, tiga-arog din na sa mga kung ano pang mga puppet ang yaon dyan sa YouTube. So kita, yun nga sabi ko, na permi kitang nagagabay sa mga akita. And sito nagabos na tigigibo ninda, may mga explanation. Ano, ginibo mo tanata, taginibo mo ini, dapat da ka nagigibo ka ini, tapag dakula mo, iyan dadarahon mo iyan. So pag da ka dangog sa kuya, kawawa ka. After, nawara na kami, ika na sa nang mabuhay kan sa diri mo. Yung mga araw kayo na guidance, every now and then, nakakalawagan sa isip ang aki. Mas magayon po na emotional po ang tigatataota sa inyo kesa yung violence. Okay. Mamalo, tanganing matawan ng taki mga ano yan, gaya sa tong mga parents, lalo na sa nagahiran yung sa tuya. Ano pa po ang mga example kang positive discipline? Okay, yes. Dahil ako ma-mention na ki names or what, may sarong instance kasi na during the online class, may parent na nagmuda in front, natangog kang mga aki. Siyempre, nag-react so teacher na during my class, dapat hindi po nakikialam yung mga magulang. So, dapat kitang mga magurang pag-aram ta kasi kung ano ang magiging attitude kan sa tuyong mga kaakian sa luwas, paano siya makipag-deal ng tao, hanggat aram mo na meron siyang sala sa laog ang harong, correct it na tulos. Dapat permi kitang nagko-correct sa mga akita, tadadarahon niyaan, pag daita siya nako-correct, it's time na like makuliton, tapos tiga pasupog ka na, like, hindi mo panggibuhan ng paraan. So every now and then, talk to them hanggang masawa sila magdangog sa imo. And rest assured na after na ma-realize na tama po ang tigataram ka magurang. So that's the chance na yung positive discipline na tigataota sa mga kita, maaarog din dayan pag sila mga magurang naman after. Iyo po. Ngunyan na panahon, Mamalu, ano po ang mas epektibo? Iyan pong pinag-aapod na positive discipline o ang traditional discipline? Depende naman sa aki. Okay. Diba? Depende naman sa aki. Kasi kung masyado tayong napakakampante, tapos minsan tigsuryawang ka nakaaki mo, magpatiki mga kitandawa, di kita pitik sa mga aki ta. At least para manila na may ginibos sindang sala. Pero that's once in a while lang. Ako, I do not usually engage with violence sa bahay. Kumbaga, garo akong pastora na sigista ng taram para makalog yan sa utak din da. And nahihiling ko man ang result after. So, dahil ako nagkakaproblema sa mga aki ko.
sinda-sinda, nagko-cushion-cushion, o sala ang ginaibo mo, sala baka madagit si mama, o mga ganyan lang. Ang mga homemade na naman si ina ninda ng kalaba-laba. Ma'am Malu, curious lang kami digde. Manong mo sa pigtara mong diit na pitik. Oho. Duman baga sa mga parents na hanggang ngunyan, so medyo talaga nagbabadol pa, nagpapakol, or so mga extreme na klase pagdisiplina. Igwapo ka mo dyan ki mga data na garabaga may nareklamong parent sa pag-arong na ka na pagdisiplina. Sa ngunyan, syempre takot sa mga aki, warang chance for the children or the child na mag-complain siya mismo sa police station. Depende po kung ang DSWD mismo ang nakamonitor ka iyan, and they will be the one na magdadala ng case ng bata. Actually, meron kami niyang incident dinala yung bata sa sa shelter. Na kung saan may mga parent naman kasi mainitin ang ulo, dikit lang nakibot-kibot, dikit lang naribok, daing pasensya, pag maribok, mapakol, masapak. Diba? Di nila tig-iisip na every time nagalit ka tapos namamakol ka, di mo aram kung saan matama, so papakulon mo sa aki. Malay mo, kung sa maraot na parte ka nakapakol, diba? Ang pagsisisiprimi sa huli, and ang hirap gumawa ng bata. Ang hirap magpalaki ng bata. So chances are dapat pagpadakula ta mga akita sa pagpadaba. Paano ang tama? And kamo mismo na magurang ang nagpapahiling dapat sa inda kung ano ang pagiging sarong tao. I-share ko lang itong isang talagang naantig man dun yung damdamin ko. Nung kasagsagan po kasi nung COVID last year, 'di ba, ACQ tayo. So, chances are mabakal talaga ako ng mga gamit para sa laog ng harong. Autosusaro kong aki or 1 or 2, nag-grocery na duman sa pinang-groceryhan ko. Tapos sabi ko, baby, bakit mo kinukuha yan? Sabi niya, ma, pwede mo ito i-deliver doon sa sa friend ko kasi hindi sila magmamarket. Bigyan mo naman sila ng ganito. Para sabi ko, oh my God, ganito pala pinalaki ko yung mga bata. Masyado kaming DSWD. Kinalugod, daronta na sa mga punay dyan duman sa kung ano ang yaon dyan, sige, daronta na. And then, anyway naman niya, makapag-grocery pa naman kita. Nasa Apor kita. So, we can buy pa rin sa labas. Sabi ko, yung mga ganon, sabi ko, natouch ako kasi ganon pala ako na nakikita ng mga anak ko na yung pag-care mo sa mga wala, nakikita, natawag doon, namamana din. Na-adapt naman. So, I'm happy. Kaya pag sinabi, mama, bigyan mo, okay. Okay. The best. Okay. Ma'am Malu, day na po kami ning kahaputan unless may gusto ka pa po ipaabot sa tuyang mga parantambay, lalo na po sa mga nanay. Go ahead po. Yeah, sa kuya lang po, bilang sarong nanay na nagtataon man ng advice sa mga nanay o sa mga magulang, I was once na makulit na bata before, pero sabi ko, dakula man ito naging contribution kung nata ako arog kaini, dahil naitanos po ako kang magurang ko. Nagpapasalamat po ako dyan. And nun yan, ako naman na magurang, I see to it na, so makulog sa kuya before, habo ko ng itao, nakulog kang lawas ka mga aki ko sa ngunyan. And see to it po na bago ka mo mag-judge sa aki nindo, haputan mo na nindo at sa diri nindo kung nataarog kaya ng aki mo. Kasi kung ano yung output mo, yun po ang resulta kung ginigibo mo na habang nagdadakula siya, kung ano nahihiling sa inyong magurang, yun man po ang na-adapt sa to yung mga kaakian. Plus points na lang po itong mga barkada ninda na na-adapt din da yung mga ugali. Minsan, bakit ganyan ang anak ko? Hindi naman yung ganyang paraki mo. And that's the time na mag-intervene ka na po sa mga arog kaiyan na sitwasyones kasi habuta pong mapaduman ng mga akita sa salang kamot na madakula sinda daing maray ang sa indang mga future. So nakasalalay po iyan sa magurang kung paano po nindo padakulaon na sa inyong mga aki. Talk to them, wag po kayong mawala ng oras within the 24 hours. Wag po kayong mawala ng oras na makipag-usap. Kahit makipaglandian kayo sa mga anak niyo, okay lang yun. Kahit malaki na, kargahin niyo pa rin. Di ba? Hindi po, kumbaga, time is limited for us na ipahiling tayong pagpadabat sa mga akita.
wag nating hantayin na tumanda tayo para lang ipakita natin na mahal natin yung mga anak natin as early as now, na aram ta po na padaba talaga trabaho kita para sa inda, ipahiling ta na po na padaba ta sinda para sa maray na futuro kan sa tuyo mga kaakian. Okay. Sige. Salamaton po, Ma'am Malu Kalibakib, ang Bicol PNP spokesperson para sa nguyan na pagkahapon. Thank you very much, Ma'am Malu. So, talagang magayon ang... Yes, thank you very much. Thank you very much, Ma'am Malu. And maugmahon po kami na nakaiba mi po ikadigdi sa samuyang programa. Yes po. Thank you so much and mabalos man po. Okay po. Think positive discipline kita. Yeah. Oo. Sabi digdig, kang panahon mi po, yung rattan whip sa damulag o kalabaw ang ginagamit ng ama. Nagihibi ang mother mi kada nababadulan kami. Dugay na ang paddle sa flat hazy. Okay. The best I have seen so far is to attend evangelization and bring your child along as early as a toddler. Okay, sige. Okay, sa satuyang pagbabalik, igwa pala nin web app na makakaaram kung kamustaan sa tuyang mga ikos. Meow! Aram mo ta kung ano ang namamatayanin ng mga partners. Okay. Oras na to, alas 2:49. An oras hatod sa Indokang United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Ginebra San Miguel, kasama mo ang bagong tapang sa One Ginebra Nation ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity, ngayon mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner
outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, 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 Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Doc F Fulvic Mineral nasa capsule na. Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay Capsule. Sex Enhancer for men and women. Natural at walang hapit sa sikmura. Talagang tatagal ka dito at siguradong satisfied ang partner mo. Proven for 13 years na Doc Alternativo. 2 kapsula ng Doc F Fulvic Mineral Plus Malunggay. Sulit ng pangpatibay mo. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Uy! May bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. Sarong web app na pigmamanehar kang Artificial Intelligence o AI ang makakatabang sa mga veterinarians na maaraman kung kamusta si Mingmingo at atama na ikos. Pahayag ni Mitch Priest kan si Blaster AI, sarong kumpanya sa Canada na makakatabang ini sa mga cat owners na ma-detect kung an sa indang atama na ikos may makulog base sa facial expression. Minagamit ang Tabli app o ang AI camera app nin feline grimace skill na nagihiling sa posisyon kang payo, talinga, mga mata, orbital tightening, muscle tension as in whisker change. Base man sa pag-aaral kan mga eksperto, an ikos matibay sa pagtago kan sa indang namamatean, mantang igwa ni mga cat owners na nadidipisilan sa pag-aram kang kondisyon kaini, kung kaya nadiskubre ang siring na intelligence platform. Sigun kay Dr. Liz Rowell, kan Waldrose Cat Clinic, piglalauman niya na mga katabangan app na sangunyan prototype paman sana sa mga baguhan na cat owners, mantang saruman ini sa mga paagi, tanganing maging responsable sa pag-atama nin ikos. An app pwede sa iOS as in Android, mantang sinabi kang kumpanya na pinag-aadalan ninda na magkaigwa ng roll-out kang teknolohiya para sa iba pang hayop oras na ma-establisar na ini sa mga cat owners. Ngunyan pala, pwede tanang maaraman kung ang satuya ng mga ikos maugma, Yes. mamundo, in love. Malulugi ugaring kan kuya isubarkada ko. Veterinaryo. May barkada kang veterinary. Okay. So, nagkakaigwa ng prediction kung maugma, mamundo, o may namamatean ng sarong ikos ano. Yeah. Ginibo. Kaya palang ginibo ini kan mga scientifico partner dyan, Kuya Mike, mga praantabay. Ang ikos palan, matibay magtago kan sa indang feelings. Yes. Pati isira, matibay man magtago. Guru natin tigwara sa natulo. So, isira mo Kuya Mike. Mapagal pa palan ma-identify kung maugma o mamunduan ikos pag hiniling ta sa nakan sa tuya ng mga naked eye. Ayun, Kaya palan ining app na ni Nagibo. Pag na-find out kang app, pwede naman magilayon magduman sa vet. Correct. Oo, makakatap. Di ba pala malulugi si friend? Initial ano lang, Oo. initial investigation. Yeah. Nanganing, dahil mahaloy so pagpabulo. Oo. Tama. Lalo na ngunya na panahon ng pandemya, dahil man kita nakakapagluwas-luwas bag ano, at least nagkakaigwa kita ng initial na impormasyon kung kamusta
ang kondisyon kan sa toyang atama na ikos. Yan ang para sa mga cat lover. Para sa saindang mga alagang pusa. Bitaminang pampamilya. Don't force your children into your ways, for they were created for a time different from your own. By Plato, yan ang bitamina para sa pamilya. Bitaminang pampamilya. Yun na. Ano daw ang gustong sabihin ka Sa mga kaakian baga halos baga so topic tawon sa mga kaakian ade. Dito pagpursa. Ta sabi nga ni kumisan mamati mo nganoy pauli ka pa sa padumang ka pa sa nangya pauli na ako. Magsasabatan nga kita papa. Dito pala ni pagpursa. Dapat so panahon nindang yan. Iba man na kultura na sinda. Giyahan ta na sana kimaray. Correct. Okay, sige. Hello muna kay John Paul Mendoza, nakatutok daangon yan sa Tabaco City. And sabi ni Emilia Dalit Badillo, maray na hapon Ate Jen, Kuya A at Kuya Mike, at sa gabos na nakatutok watching from Germany. Wow. Sherwin Beltran, maray na hapon Kuya Mike, Kuya A and Ate Jen, listening po from Barangay 5, Kamalig Albay, with Pailando and Tia Bless. Okay, and sa iba pa po na nakatutok ko niya na pagkahapon, ayan na po presentasyon kang programang Usapang Pamilya ngunyan na aldaw ni Huwebes. Ako po si Kuya A. And si Kuya Mike. Inimang po si Jenny Matthew, Balyaran Mabalaw sa indong pagantabay. Bye-bye. Sa indong nadangog ang programang Usapang